Дьиэҕэ олорор кэмҥитигэр сахалыы кинигэни ааҕарга саамай табыгастаах кэмнэр үүннүлэр. Онон мин билигин ааҕа сылдьар кинигэм Николай Якутскай «Төлкө» диэн романа буолар. Бу ромаҥҥа оччотооҕу кэмнэр олус үчүгэйдик хоһуйуллубуттар уонна наһаа умсугутуулаахтык суруллан хас биирдии ааҕааччы кутун-сүрүн тутар дии саныыбын. Маннык быһа тардыыны мин эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Орто Бүлүү улууһун бастыҥ баайа Харатаайап кулуба суос-соҕотох кыыһа Маайа бу кэлэн иһэр дьон кини аатын ааттаан иһэллэрин билбэккэ, хамначчыт кыргыттары кытта хотон балаҕаҥҥа киирэн кэпсэтэ, күлэ-оонньуу олордо. Маайа быйыл күһүн 22-тин туолан, эт тутан ситэн-хотон сылдьар. Кини ийэтин Ылдьаананы маарынныыр. Арыы саһыл ыраас хааннаах, кэҥэс соҕус чэмэлкэй хара харахтаах, көнө муруннаах, кулуһун курдук көбүс-көнө уҥуохтаах, синньигэс биилин ааһа түһэр долгунурар хара суһуохтаах, нарын бэйэлээх кыыс. Дьэ итинник үчүгэй ис хоһоонноох кинигэлэрдэ, баһаалыста дьиэҕэ олороммут ааҕыҥ. Бу дьиэҕэ олорор кэммитигэр мин «Богатый уонна бедный папа» диэн кинигэни булан ыламмын ааҕа сылдьабын. Уже бүтэрэн эрэбин һэ. Бу автора буоллаҕына Роберт Кийосаки диэн. Бу кинигэ буоллаҕына туох туһунан кэпсэнэр? Финансовай проблемаларга хайдах онтон тахсарга кэпсэнэр. Ону бу Роберт Кийосаки барытын бэйэтин олорор олоҕуттан барытын оннунар суруйбут кинигэтигэр. Как преодолеть пессимизм? Когда мы не уверены в себе или в нас сомневаются другие люди, то часто позволяем этим колебаниям удерживать нас от действий, когда мы стараемся играть наверняка. Возможности приходят мимо нас. Чтобы не позволить слухам и разговорам о надвигающихся катастрофах вызвать у нас сомнения и страх, часто требуется незаурядное мужество, но опытные инвесторы знают, что в худшем времени появляются самые лучшие возможности делать деньги. Онон оҕолор бары дьиэҕитигэр олорор уонна кинигэтэ ааҕын.